Kæru vinir og kæru félagar, ég heiti Daniel og ég býð mig fram í prófkjöri Vinstri grænna í Reykjavík. Ég að býða mig fram í annað sæti. Ég hef unnið með Vinstri hreyfingunni grænu framboði í 15 ár í alls konar hlutverkum og ég þekki innviðir hreyfingarinnar og ég þekki þau sterku gildi sem hreyfingin byggir á. Á síðustu árum hef ég unnið hagsmunabaráttu og þar hef ég séð hvernig rekstar umhverfi hagsmunafélaga en ég hef því miður einnig kynst því mikla óréttlæti sem margt fólk býr við á Íslandi og því ætlum við að breyta. Því að Vinstri-hreyfingin grænt framboð stendur á sterkum gildum þegar kemur á mannréttindabaráttu en við þurfum líka að sýna meiri mannúð þegar kemur að til dæmis móttöku fólks sem leitar alþjóðlegri vernd. Prófkjöri fer fram dagana 16. til 19. maí og ég bið þinn stuðning. Takk.